salaire voudra réduire. Sous son poids, on supprimera les compagnies ont l'argent, elles possèdent les machines.